Te endilla de asé aró statement or mazé hotá, aró mozar hotá kissú táki giyé. Mog bagiye lekédde Kainsuka area. Hoóde Mondhúr uttore ehón de asé fottí din zaga bozagar mazé ARSA ye hoóde marer. Marer de haré? Mog bagiré. Lekédde ki pablikore marer buli hoói. Yakkán. Endilla onora dekór. Gella hailla Arakan Rohingya Salvation Armyr zibá Mog bagir headquarter mariyóre loi deháiye, video niyalai diyé, ibá dekíyóre Rohingya koume sóol zorai, goru zorai, hoto zagar mazé kúci gorédde gorér. Macállah. Endilla Arkanor mazé oinno koume goru zorai, muc zorai kúci gorér. Yián onoráttu zana asé né? Te alhamdulillah, ódode añárar báiyainde oinno koume ziín niki kúci gorér, hóbor loi zaiyóre 10 lak thíkka goru óile, 15 lak thíkka goru óile, 20 lak thiañ der, bola zuri. Oinno koumore, gair koumore. Toi yíanottú sobut, oinno koume beggúne zani farer. ARSA hoóde ibá hondilla hókdar de yían. Endilla Mog bagi zimmadar Thueme Naing, zibá niki asé íte fool fool ói zargói. Irrawaddy midiyar muúntu interview dedde onorá fúnor, lamba gorí diyé, eddur hoóñttu hoóir. Hoódde ki Arkanor mazé Rohingya koumoré genocide goijjé dé Mog bagiye, yián de asé duniyar agamata kuthor mazé kes ói giyé goi Mog bagilla. Eén hoiyóre Irrawaddy midiyaye sual gorér. Íte ki hoór? Uán haçi félaiye hotá. Íte hoódde ki noó, úde Arkanor mazé Musolmanottú baré beci hoóde genocide óiye dé, ziín gair Musolman asé, oinno bezati asé, non Muslim ziín asé, iínor uore bóle beci genocide óiye. Hotá hoibólla ar kessú nofadde. Endilla yar agor interview mazé ki hoiló? Mairoré búte dóra hoódde. Mor báiyain ókkol, onoráre beci lamba thaim dóra hoiyé ir. Maga, kúza, buza, iín loi honó ham noóibo. Beggín marar lamat. Thueme Naing óite endilla Mog koumor midiya ókkol óite ki hoór? Añára hoóde beci lamba thaim Musolman loiyóre, añára loi Mog loiyóre, miliyóre táiya edde Arkanor mazé beci lamba thaim. Mazé mazé hoóde hoziya fosad ó, iín hoóde military hókumote uskai donor duara óde. Noóito hoóde hoziya fosad noóito. Te hoóde añárattú mili táa foribó de zagar mazé. Ehón de asé hoóde Musolmanor hátiyar dóijje de guruf ókkole zaga ba zagar mazé mariyóre hoóde giya gorér. Eén hoói hoói ki hoiyé de Mog bagir midiya óite, Thueme Naing zibá niki Mog bagir zimmadar asé, íte óite beggúne hoiyé de. Buijjó né kiyólla? Añárar báiyainde, añárar holizar tukura, Arakan Rohingya Salvation Armyr báiyainde beci hótara mukabela gorí, hótara mehénnot gorí aiyér. Incáalla, ankorib thaimor mazé añára beggúne dua gorí, jane male modot gorí, ankorib thaimor mazé incáalla añárar yián, ínor fol, ínor faida añára dekíyum, añára faiyum. Yián Allar uore 100-or mazé 100 yekin asé. Toi añárar báiyaindor uore yó ítarar mehénnot loi, ítarar imanot, amanotdari, imandari, ítarar ham loi, beggín loi ítarar uore yó bórusa asé. Kiyólla ítara endilla hótara macálla mehénnot gorér. Mog bagi ziín ducmon ókkol asé, ítara ferecanir mazé fori giyé goi. Añára edin mehénnot goríyore, aziya hoóde zimmadaroré, ítarar ARSA zimmadaroré de asé añára Bangladecóre kúle giya gorí félaiyi. Tháijjilam de ki ARSA norom ói zaibou goi, ARSA endilla ói zaibou goi, beci báffilam. Yiánolla buli beci mehénnot goríyore goijjílam. Ehón dekédde, alhamdulillah, añára Rohingya koume alhamdulillah hoi, Arakan Rohingya Salvation Armyr zimmadar Commander in Chief Abu Ammar Jununiye endilla endilla zimmadar ókkol, endilla endilla de asé commander ókkol banai di félaiye de Arkanor zobinor mazé. Onorá dekór, íbaré giya gorónor baade óite ehón ham hondilla soledde, hondilla cúndor ham soledde, onorá dekór né. Te hétolla hoitó saidde mor báiyain, Allah razi táile honikka kessú gorí no faribó. Toi ducmone bout dhoilla gorí saiyé. Añárar ARSA zimmadar dóra foronor baade bout dhoilla abas ókkol di saiyé, leká ókkol leki saiyé, bout dhoilla fitna ókkol golai di saiyé. Alhamdulillah, sóiyi manúic ziín Arkanor mazé zimmadar ókkol asé, iín de asé ARSA zimmadar zibá commander in chief Abu Ammar Jununi asé, íbaye banaiyé de manúic ókkol. Ódode íbar kaida kanun loiyóre solar zettó asé, ducmonor galor mazé ehónor thaimor mazé ki fori giyé goi, sai fori giyé goi. Zendilla zukor mukor mazé sai foille zendilla, yíayo de asé endilla sai fori giyé goi. Te hétolla kessú kessú báiyain de aijjó ulla sida abas niyalaibólla soór, bicí golot gorór. Ziín e haddúa búl búza mikká óil, ulla sida hotá ókkol hoóil, alhamdulillah, beggín borabor ói giyé goi. Onorá ziín niki baáttu samca dara bonníla, onorá Allar waste gallín bon gorí félo. Kiyólla? Ódode borabor thík mutafek ítarar talac goríyore, ítarar beggín loiyóre, hotábattiri hoiyóre, fusár asár loiyóre sailam de maincóttu. Ódode alhamdulillah borabor aigiyé goi. Hétolla ulla sida abas bon gorí félo. Zane mane Arkan Rohingya Salvation Army re mor báiyain modot goró. Ó Arkanor Rohingyar juwan ókkol, ki Arkanot, ki Bangladecót asó, onorá boói no táikko, Arkanor zominot zoogói. Añárar báiyain, ziín Arkan Rohingya Salvation Armyr zedún báiyain ókkol asé, beggún de asé ehón moidane jong hoóde, añára fúnnilam de, endilla mukabalar mazé lami giyé goi ítara. Ar zira ziri nái, boói táka táki nái, gáñthir mazé gúnza, gáñthir mazé giya gorá, iín nái ar thaim. Beggún ekkuare lami zargói, alhamdulillah. Hétolla juwan ókkol boói no táikko, mouka ibár mazé beggúne faida loi faro fán, beggúne bák loi faro fán. Beggún de asé, zedún juwan ókkol asé, beggún Arkanor zominor mazé, Arkan Rohingya Salvation Armyr fúañti zane male lami zoogói.